BJP hapai nai rwchang bini khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. JP Nadda jindabad. Jindabad, jindabad. Narendra Modi jindabad. Jindabad, jindabad. BK Madam jindabad. Jindabad, jindabad. BK Madam jindabad. Jindabad, jindabad. Bolo, bolo, Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Chwng tabuk chini Tipra Mothani tei IPFT ni tei CPM ni yakarwi tini o Ompi 41 Ompi constituency o kwtal khlaiwi yapri sephainai rokno chwng khabai khukbai lamsogwi narwkha. Tei chwng borokno jotono chini kha kaham yapharo, chwng tinini simi yapri baksa kwrwi, pal baksa kwrwi, Tripura ni tong kwchang hamari kwplwng toblainani bagwi tinini o yapri kwtal. Tabuk chwng borokno khabai khukbai lamsogwi nago, chwng joto borokno utoriya karogwi chwng chini BJP o lamsoknai. Chini morchani, chini Yuba Morchani president, Janjati Morchani president, Kisan Morchani president, tei chini Mondolni president wngkha wngkha khe tabuk pailaiya, bo sokphaimaya kho, tabuk chini Madan Mondolni vice president, borokno utoriya rogwi borokno chwng borom khai. Tabuk chwng khwnanai borokni khuktwi, borok bwswk family, bwswk voter, bwswk family tei bwswk voter twiwi borok tini BJP o kwtal yapri rwkha, abono borokni khuktwi chwng khwnanai. Chini team leader ni bisingo borokni khuktwi chwng khwnalainai. Phaidi, tabuk chwng borokni khuktwi, tamoni bagwi tini borok kwtal khlai join khai, chwng joto khwnalainai. Siring joto tong. Puilano ani mung hwnkhe Konok Koloi. Ang puila hamri mario khani hamjakma tei chobani chibai tei chini 41 Ompi assembly candidate, BJP ni borom gwnangjwk madam PK madam no puila khani hamjakma tei chibai yapharo. Hwnkhe ang khe age IPFT khai tongmani thangnai 2009 ni simi start khlaiwi tabuk jora chwng khlai tongmani, kintu chwng IPFT khlaimani bisingtwi a jagao chini Tiprasa bosong eba chini borokrok, Kokborok sanairok chwng kaham kwrwng khe chini borokrokni chahida eba lama tei twirok chwng kaham khe maya. Bini bagwi chwng asa khlaio bwskang 23 ni o chongmarini bisingtwi chini PK madam ni hoite Ompi Nogor ni jara je lam hamya eba twi kwrwi tei bolong halungo je raida tongmani amorok kaham khe samung khlaijaknai hinwi chwng asa tei akangkha khlaio. Chwng tini chini o Ompi Nogor mondol ni nokhla bwskango chwng Ompi Nogor IPFT ni wngwi 79 family tei 279 voter chwng phaiwi tini IPFT, BJP chwng. Bharat Mata ki! Bini bagwi chwng belai kha phurjak tei kha tongthokjak. Tamni hinba chwng lai thangnai bisi rogo chwng bai baksa chobao himnai chongmari ni bisingtwi chwng khamulaijak. Chwng kebo kebo cherlai maya a somoyo chwng sorkar tongphano khalai laima hai khe chwng ma tongmani bagwi chwng tini a kesep jagani phaiwi chini BJP ni bana tolabo chwng phaimani belai khe kha phuro tei kha tongthogo tei kha bachao. Ani ana naharwi tongnai chini takhuk okra tei bukhuk okra jwksong borok chwng bai kwbangma jagao chwng bai choba ongkhalaijak. Chwng o CPM sorkarni kundolo kalaijak mang chwng 25ta bosoro, 25ta bosorni pore chwng thangnai 5 bosor bisio bahaino chwng sorkar phaimani bisingtwi kebo kaham khai sorkarni subuk subida chwng maya, chwng kebo chini sitting MLA tongnai chini Sir Sindhu Chandra Jamatia ni hoitebo chwng kuno koklam kaham khe chwng khulasa maya, bini bagwi chwng belai birman nangjak. Chwng tini asa khlaio chini bwskango chini madam jwk chini sono yachaknai, sono phwrwngnai, sono kaham khe chwng bo sono bujoknai hini chwng asa khlaio. Asa akangkha narwgwino ani o koksa kisi samani bisingtwi kok bai rikha. BJP long live, Bharat Mata ki jai, Narendra Modi ki jai. Jindabad. Bharat माता की, भारत माता की, भारत माता की। JP Nadda, JP Nadda, Bharat माता की। Ani bumung Sisir Debbarma, Donlekha Panchayat, Sadhuparani ang. Ang dirgho bosor IPFT khlai tongmani yagulo chini, dirgho bosor IPFT khlai tongmani yagulo chini je naharmung je chwng chini 19 dopha jatino chwng hamkrai khlainai hinwi jeta yapri semani ah jagao, kintu abo tabuk bortomano bastobo nukjagwi tongo, kuno abo kasingya. Tarpore jeta chwng para parao kuno lamani subida kwrwi, twini subida kwrwi, ekta rugi wngkha hwnkhe gari thangwi je rugino nainai abo hai lamani subida kwrwi. Abagwi ang tabuk je National Party je chini PK madam ni torof theke ang bono naharwi je yapri seka je 2023 o bono chwng vote rwui joyjukto khlaiwi chini madam chwngno jate sujog subida thung, plus parao twi kwrwi, nok huk kwrwi, lama kwrwi, abtwirokno kisa naikani khlai thung, abono saui ang sujara ani kok mwthang. BJP! BJP! Jotono hambai tei khulumkha. Chwng tini borokno khabai khukbai lamsok phai phai joto. Tini simi chwng joto pal baksa khe samung tanglainai. Hambai. Hambai. Party office o halai.